Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Sonaris Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Okereng Higher Secondary School ahem along kara amei kangni. Lahijan Baptist Church along Easter Sunday katalondun. Osomar abitung atum aning cheparong pen Bihu kekan kepaklang. Non arju-ik tha birta angton pen. 16 number Nomati aro amei atum pen patirpi ponsi Jangmi niphai 16 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom pen Karbi Anglong Rong Asar Amei Okereng Higher Secondary School ahem along mei kepadopon. Jangmi niphai 16 arni adap porphai 9 ra achitim apor pen Bikrom Singh Phangcho ahin pen Okereng aro Rong Asar Amei alama ingthurponlo lapen porphai 10 apor pen Chikimo ajaimek along Chirikam ameiphu Bidya Sing Terang ahin pensi japponlo. Bangso aphi anerlo porphai 12 ra minute 15 apor malom pen Mensing Ronghang pen kachepahemphupon amei along kongchunbang Biren Sing Ingti pensi kachetongdun alohi atum aphan pachiniponlo. Alohi sarpo aman pen Karbi aron ajutang lapen kangsai abang Lunse Timung, manpeng alohi aman pen Karbi Lammet Amei ameiphu Suren Kramsa lapen kachophapon alohi pen chenglok ongdung arat atum ta bangso amei along chetongdunsi mei ardi pidunsi mei ingsamjin pen pachunlo. Pini ladak Okereng Higher Secondary School along Karbi Anglong Rong Asar Amei pen dak isi amei kangkrung amei bilo. Ladak kangkrung amei along kachetongdun neliphan alohi pensi nangphasi chetongdunlo. Ladak kachetongdun pen rong asar dak bang 50 60 sose rong asar chetongdun lapen ke Sarpimar Parjang atum kedo-i chetongdunsi dak ali rejam pidun. Si pini kachingvai ke jutang kosonsi keplang ma, jutang konat pensi nanghili ma, Karbi jutang koson pensi nangdo ma pen laso jutang kosonsi kepareng thekji ma laso patirpi ponsi laso chingvai. Ladak a-meeting along ladak 16 number Nomati a-constituency angkang along aro amei, meiphu si dak si pahemphupon si laso ateng pensi ingvai chingsailo. SABF angkang Lakhijan Baptist Church along Jangmi niphai 16 arni alir alon pen Easter Sunday katalondun. Pirthe adangpi along Easter Sunday katalondun along pachetondunsi Lakhijan Baptist Church along ta adap porphai 11 apor pen Easter Sunday apharman karcho amei Associate Pastor Jangmuel Hanse pen kachepahemphu amei along kenangsot alam lapen alohi lapen speaker aphan chunbang Borsing Ingti pensi thanlo. Laso aphi Jangmuel Hanse pen Bible porhi pensi angdi isi thurpet pen mei kecheng alun lunponlo. Easter Sunday arni ning arong pen penang korte ingjir atum jumesen jumesen alun parjusi Arnam aphan anong pathelo. Arnam aphan kepanongpi adan Phul Teronpi lapen Bapuram Terang atum pen rungsi Deacon Kangbura Rongpi pen japonsi angdi isi Arnam ardomsi ahirjume hanglo. Ranjit Hanse pen Bible porhi damsi speaker Pastor Aaron Teron pen John angdengpi 20, angdengso 1 pen 20 along pen langdamsi Jisu ke kithi pen kithur Arnam pu Arnam alam klardak pen than pajirmi ponlo. Laso aphi chetongdun atum an pen Easter Sunday amen pen choran esan chorap sarsi mesen pen pachunlo. Jangmi niphai 16 arni adap apor malom 18 LAC mate 16 number Nomati MAC constituency angkang pherangke abitung atum Kara Amei along kachetongdunji aphan kedambom ahut kacheleng atovarpi along osomar atum aning karong pen Bihu kekan kepaklangdun abirta pherangke atum pen birta nangpale. Jangmi niphai 16 arni pherangke abitung atum kedambom ahut 16 number Nomati MAC constituency angkang osomar atum ahom apindeng chepindengsi aning cheparong pen kacheleng atovar motor kevek atum aphan khangdunsi bihu kekan peklangdun. কাৰণ আমাৰ ভাল লাগে বিহু মাৰি চবৰ ঘৰত, সেইকাৰণে আমি বিহু মাৰিছোঁ। Osomar atum kekan kelang me theklongsi aning karong pen tangka pi tekang rinti. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon iksinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675 246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and Spectre range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang ningkan 15 Congress sorkar kedobom ahut kachingthur avarsai kelongdunde a constituency ke Chinthong MAC constituency ahavar Amser ahavar ta isilo. West Karbi Anglong District kedamtang ningkan 15 Congress sorkar kedobom ahut kachingthur avarsai kave along Chinthong MAC constituency ahavar Amser ahavar ta isilo. Bangso ahavar rihing amei kave ajok kangting pensi ajo thonnang lapen tovar mesen kave ajok hadak kedo arat lo kacharli ahin ta paphidun huplo. Anparta keso kachelangji aphan anta mesensi kachelang ahem avarsai ave. Lapuson ahavar along Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District ahin pen Sing Doloi polling station angkang along BJP kangdang amei padopon. Bangso amei along Mokindur polling station, Kungripi polling station, Long-e Longbui lapen Sing Doloi polling station arat chingrumsi mei padopon. HSDC party lapen Congress party ahin pen ongdung arat atum BJP party along chepa-okdun rinti. BJP WKADC meiphu Arun Terang arideng pensi chepa-okdun arat atum aphan dengponlo. Halapu mei along Purna Kalin BJP Babu Tisso ahin pen ta BJP asorkar ahin pen rat atum aphan avarsai kepiji mate kapanongpon alam thanpon. Halapu Pratap Terang ahin pen ta kachepa-okdun arat aphan kachoro pajirpon. Lapen athik apor mechitlo pusi chepa-okdun arat atum aphan kachoro pi pajir. Anparta meiphu Arun Terang ahin pen rat aphan kosonsi BJP sorkar along rat atum aphan varsai kepathikpon ma pu haihui alam ta than pajirmi ponthu. Jangmi niphai 15 arni 21 Borjan MAC constituency atum pen Hidipi Market Complex along Bharatiya Janata Party rat ameipi kepadopon. Number 21 Borjan MAC constituency angkang apharman Hidipi Market Complex along Bharatiya Janata Party atum pen rat ameipi kepamanpon. Bangso amei along Jogeshwar Shyam, EM Longki Timung pen chenglok Borjan constituency pen BJP aticket kehangdunji abangphu abangphi atum ta chetongdun. Lapen ongdung BJP klembangphu bangphi atum ta labangso amei along chetongdun rinti. Pini abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.